Hola amigos, soy Guachín Esteban, y hoy les traigo un tutorial para crear el sonido de la liga en el Core Game 1 Digital. Bueno, lo primero que hay que hacer es ir a la opción Multi, y luego a Browser. Aquí, damos clic en Simple Add. Luego, seleccionamos el sonido trance. Es este. Y ahora le damos a OK. En estas dos opciones elevamos el OSC a 99. Aquí elevamos el cutoff a 99 y la resonancia a 40. En este hacemos lo mismo. En esta casilla ponemos no efecto. Y en esta le damos a Chorus y luego a Stereo Chorus 1. A este le bajamos a 30. A Release Time, que es este, lo bajamos a 10. Y hacemos lo mismo con este. Bueno, así ya tendría que quedar listo el sonido. Vamos a probarlo. Y así termino este video, le mando un saludo a la gente. Cualquier duda la responderé cuando pueda. Adiós y los dejo con un chiste. ¿Por qué un soltero está más flaco que un casado? El soltero va a la nevera y como no le gusta lo que ve va a la cama. El casado va a la cama y como no le gusta lo que ve va a abrir la nevera. Jaja XD.